mugenzi urahawe ikaze mu kiganiro cacu c'uno musi. Icigwa cacu tugiye kurabira hamwe muri uno mwanya kivuga ngo inzoka yamanitswe mu bugaragwa. Icigwa cacu kivuga ngo inzoka yamanitswe mu bugaragwa. Abantu bamwe bamwe bagiye bibaza kino kibazo ngo Yesu yoba ari inzoka yamanitswe mu bugaragwa, kubera yuko Yesu ubwiwe igihe yariko arabonana na Nikodemo, Yohana igice ca 3 ku murongo waho wa 14, umwami wacu Yesu Kristo yaravuze ngo kandi uko Mose yamanitse inzoka mu bugaragwa niko umwana w'umuntu akwiye kumanikwa. Ngaha ikibazo gica caduka niki: Yesu ko avuze ko Mose nk'uko yamanitse inzoka mu bugaragwa, kariko n'umwana w'umuntu azomanikwa. Iyo turiko turavyumva ngaha, Yesu yagereranije ino nzoka hamwe nawe. Ico ni ikibazo gikomeye cane kandi tugiye kukironkera inyishu mwa kino cigwa cacu c'uno musi. Ubwa mbere tugomba kumenya muri Bibiliya inzoka ivuzwe haba hariko haravugwa iki? Nico kibazo tugiye kubanza kurabira hamwe. Inzoka muri Bibiliya yagiye ivugwa gusa iyo hashatse kuvugwa Satani umugwanizi. Muzobisoma hariya mu Vyahishuwe igice caho ca 12. Muzobibona neza yuko Bibiliya yerekana yuko inzoka ihagarare neza neza Satani canke idini ryiwe rya gipagani ry'abantu bamuyoboka. Koko iyo twumvise inzoka twumva Satani nk'umunyabyaha yazanye icaha, mbere tukumva n'uwundi mugwi wiwe wihariye twokwitwa yuko ari idini rya gipagani ryiwe risanzwe rimuyoboka. None ca kibazo gica congera kugaruka, none Yesu ni Satani? Inyishu buri muntu wese yotanga yovuga ngo oya, kandi niyo nyishu y'ukuri. Twese turabizi neza yuko Yesu atari Satani. None kubera iki uno murongo uboneka? Tugomba kubanza gusubira inyuma, tugende mu gihe ca kera, turabe neza ico Yesu yariko aravuga n'ukuntu vyagenze ivyerekeye kumanika inzoka mu bugaragwa kwa Mose. Twihute cane dusanzure Bibiliya, tugende hariya mu guharura igice ca 21. Inkuru ihera ku murongo wa mbere ugashikana ku murongo waho w'9. Uca ubibona Abisirayeli bari mu rugendo, bariko baraca mu bugaragwa, bariko barava mu gihugu ca Egiputa berekeza muri Kanani yo kw'isi. Mwibuke yuko natwe mwa kino gihe turiko turava muri Egiputa mw'isi y'ivyaha twerekeza muri Kanani yo mw'ijuru, kandi turiko turaca mu bugaragwa. Mose hamwe n'ubwoko bw'Abisirayeli yararongoye bariko baraca mu bugaragwa, kandi Bibiliya ivuga ngo bari barushe ku rugero ruhambaye. Bariko baragenda, maze bamaze guhura n'ibigeragezo bikomeye, bamaze guhura n'ibintu bitari vyoroshe. Hari igihe bagenzi tugenda twamara gushika mu rugendo mwari no rugendo turimwo twerekeza mu bwami bw'Imana, tugahura n'ibigeragezo bikomeye. Abisirayeli batakaza kwizera. Bamaze gutakaza kwizera, baravuga bati mbega runo rugendo turiko turagenda ruruhije tuzorushobora? Barananigwa. Bibiliya ivuga ngo batangura kwidodombera Mose, batangura kwidodombera
n'imana ubwayo, kubera yuko imana niyo yari irongoye ubwoko bwayo, kandi na n'ubu n'imana ituyoboye. Abantu batangura kubarira Mose, iyo utuma uturekera mu gihugu ca Egiputa, ureke kutuzana ngaha, ureke kutwicisha intuntu, hamwe n'amajambo menshi akomeye ntiriwe kuvuga bavuze ico gihe. Bibiliya yerekana iki? Bibiliya yerekana ngo imana imaze kubona abantu babuze kwizera, abantu baguye mu caha co kwidodomba, ngo imana irekura inzoka zisimbira mu bantu zirabarya. Tugomba kubanza kwiga neza kugira ngo tumenye ubusobanuro bushimishije bw'ano majambo. Abisirayeli bari mu rugendo, kunanirwa n'urugendo kwabo vyerekana neza ko babuze kwizera, maze iyo umuntu atagira kwizera, igikurikira kuri we ni icaha. Icaciye gikurikira ku Bisirayeli cabaye iki? Icaha. Ngabo rero baguye mu vyaha. Inkurikizi y'icaha urupfu. Mwibuke neza yuko umugizi wa nabi karuhariwe kw'isi ari Satani. Umuntu wese yananiye kwizera Yesu, bikamunanira kwizera Imana, Satani aramwifatira maze akamukorera ikibi cose. Birumvikana rero nta kindi kintu cari gikenewe ku bantu bari mu vyaha cobagirira nabi ku rugero ruhambaye nk'inzoka. Inzoka ariyo Satani, igereranya Satani ku muntu yihaye kugwa mu caha. Birivuga ngo ingaruka y'icaha n'urupfu. Bano bantu bari bamaze kwirengagiza Imana, uburinzi bw'Imana bubavako. Iyo umuntu yamaze kwirengagiza Imana, uburinzi bw'Imana bukamuvako, igikurikira kuri uwo muntu ni kwisanga mu caha hamwe no mu ngaruka z'icaha. Koko ino nzoka yanka byakunda neza na neza iriko iratwereka Satani, iriko iratwereka ingaruka zizanwa no kwigungira kuri Satani, ukanka kumurekura. Aba yiteguriye kugukorera ibibi byose bingana nko gukomorwa n'inzoka. Imana mu gutora umuti w'ibibazo byose yaciye ibarira Mose, genda urondere, yaramubwiye ubutare ari bukoreshe, ucure inzoka. Umaze gucura inzoka uyimanike ku giti, kandi aho hantu mwibuke yuko hari mu bugaragwa, maze ubarira Abisirayeli, umuntu wese yariwe n'inzoka arabe ya nzoka, ayitegereze. Igihe abana ba Aburahamu, abana ba Yakobo, abana ba Isirayeli bitegereza iyo nzoka, igihe bayiraba, uwiravye wese yarakira. None ko twavuze ngo iyo nzoka neza na neza yerekana Satani, gute uwayiraba yacakira? Aha rero turagarutse ku majambo ya Yesu yatubwiye. Yesu yemeye kwiyambika icaha, yemera acika umunyabyaha. Mwibuke yuko Satani igihe yari yitwa Lusuferi, twarabibonye, niwe yazanye icaha. None Yesu yemeye kwitwa azanye icaha, yemera yikorera ibyaha by'abantu bose, yacitse ikivume ku bwawe hamwe nanje. Yesu acacika ino nzoka yamanitswe mu bugaragwa mu gihe nyene kuzana ibyaha. Inzoka ya originale yariko iratugirira nabi, irondera kurimbura ikiremwa muntu ntikize congere kubaho ukundi. Yesu, inzoka ya Pirate,
inzoka y'icitirirano biciye kwemanga ko Yesu ari we mugizi wa nabi, yemeye yitwa ikivume, yemeye yitwa umugwanizi, yemeye yitwa umugizi wa nabi, yemera kumanikwa hejuru y'isi kugira ngo abemera kumwizera bakamuraba ari ku musaraba bakire, izina ry'Imana rihabwa icubahiro. Ico catumye umwami wacu Yesu Kristo avuga ngo nk'uko Mose yamanitse inzoka mu bugaragwa, niko n'umwana w'umuntu akwiye kumanikwa, kugira ngo uwumwizera wese ntazopfe rubi, ariko aze ahabwe ubugingo budashira. Abana ba Yakobo barananiwe no kwizera, bituma inzoka zibarya. Biciye mu kwizera kwabo bakarangamitsa inzoka yari imanitswe mu bugaragwa, barakira. Uku niko umuntu yemera kurangamiza Yesu. Hari abantu baca bagenda ku musaraba, bakagenda kurondera umusaraba ngo munyereke wa musaraba Yesu yabambwe ko, hama ngo ndawitegereze nkire. Mugenzi, Yesu yarabambwe ariko ntagakiri ku musaraba, kandi yarapfuye ariko ntakiri mu mva. Mwa kino gihe yicaye iburyo bwa Data wa twese mu bwami bwo mw'ijuru, ariko arakubwira ngo naba no munsi kwitegereza Yesu nk'inzoka imanitswe mu bugaragwa ni kwemera kumwizera. Biragusaba gusa kwemera kwiterura maze witereke muri we. Emera umwiyegurire wewe n'ibyawe byose. Emera abe ari we ategeka ubuzima bwawe. Nagira ndakubwire neza mugenzi yuko umwami wacu Yesu Kristo vuba agiye kuza. Ego ikizoba kimuzanye, azoba aje gutanga ibyasezeranywe, kandi kugira ngo abemeye kumwizera. Ehereba nawe hariya muri Yohana igice ca 14 uhereye ku murongo wa mbere, yavuze ngo ni jewe nzira n'ukuri n'ubugingo. Kwemera kumwiyegurira, ukemera kurangamiza ku musaraba, nk'uko abaraba inzoka yari imanitswe mu bugaragwa bakira, nawe ukemera kwizera Yesu. Ibyo byonyene byotuma uhabwa ibyasezeranywe, byotuma uhabwa ku byasezeranywe. Yesu agiye kuza gutanga ibyasezeranywe, kandi kugira ngo abemeye kumwizera bahabwe ubugingo budashira bwasezeranywe, Yesu azorinda kurimbura icaha, kandi icaha azokirimburana n'umuntu wese yemeye ku bubiko bwaco. Umunyabyaha yanse kubireka niwe wenyine azoshana n'icaha ciwe. Yamara abagororotsi bobo, abemeye kumwizera, nawe akabaha gutandukana n'icaha, bobo bazohabwa igihugu gihore ari icabo ibihe bidashira. Mugenzi, hitamwo Yesu, kubera yuko Yesu ari we nzira n'ukuri n'ubugingo. Nanje niba wemera kwizera Yesu, ngiye kukugira isengesho ridasanzwe. Uhoraho mwami ushobora byose, utegeka bikaba, wavuga bigakomera, izina ryawe nirihabwe icubahiro. Mwami urakoze cyane ku bw'ano majambo umaze kudushikiriza, kandi urakoze mwami ku bwa kino kiganiro c'uno munsi. Mwami nuhe umuntu amaze gukurikira kino cigwa kukwizera, gutyo ugarukane ibyizigiro byo mwiherezo. Uduhe kwama twiteguriye umunsi wawe, ubwo ugiye kuza tuzobe bazogusanganira, utwicanira mu bwami bwawe, tugenda kubana nawe ibihe bidashira, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Mwakoze gukurikirana icigwa cacu cuno munsi. Ukaba uri mushasha kwa bino biganiro, ukaba uri mushasha kuri mu gihugu c'Ivyiza TV, ndaguhamagarira gukora abone canke subscribe, following, bivana n'ururimi canke urubuga uriko urakoresha mu kudukurikirana. Ibyo bizogufasha
tuzoronka ikindi cigwa gikurikira. Ntiwibagire gukora partage kugira ngo buno butumwa bushike no ku bandi. Yesu akugire neza, aguhe umugisha, aguhe kwama umwizeye ibihe byose. Mwakire ijambo ry'Imana.